Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada masih di WC. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma والتعليم والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة وإحياء سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح والتوبة النصوح. اللهم إنا نسألك علما أفقه به أوامرك ونواهيك وارزقني فهما أعلم به كيف أناجيك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمني بنور الفهم وأخرجني من ظلمات الوهم وافتح لي أبواب رحمتك وانشر علي حكمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد باللسان الجامعة في الحضرة الواسعة صلاة تمد بها جسمي من جسمه وقلبي من قلبه وروحي من روحه وسري من سره وعلمي من علمه وعملي من عمله وخلقي من خلقه ونيتي من نيته ووجهتي من وجهته وقصدي من قصده وتعود بركاتها علي وعلى أولادي وعلى أصحابي وعلى أهل الأصل وعلى الحاضرين والحاضرات. يا نور يا نور يا نور اجعلني والحاضرين والحاضرات نورا بحق النور. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مغمقون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون ما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يرد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم واسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون فإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا منه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هو مظلم والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المسكون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون أي نشأ نقرئهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله وأطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يحسمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينزلون قالوا يا ويلنا من باتنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سرر فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان
إنه لكم عدو مبين وعن بدون هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم وما استطاعوا ضيا ولا يرجعون وما نعمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه شعرا ما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ألا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون ولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ويحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستغفرك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وعياذك وجوارك وأمانك وحزبك وحرزك وكنفك من شر كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبة الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولقراباتنا ولمعلمنا وذوي الحقوق عليهم ولمن أحسن إلينا ولمن أحبنا بك ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصلي اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا بلطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتقون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي عافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت منك في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. اللهم إني أمسيت وأشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وأعوذ بك من فجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك علي وأبو ذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عذابك أستجير وأسلل لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وأعوذ بك من سوء الكبر اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي من خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني أنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك المصير أمسينا وأمسح الملك لله والحمد لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا الليل فتحه ونصره ونوره وبركاته وهداه اللهم إني أسألك خير هذا الليل وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا الليل وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك ولك الحمد ولك الشكر على ذلك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في السماء سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما خلق في الأرض سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي عدد ما بين ذلك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد ما هو خالق لا إله إلا الله له لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله له لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي له قدوة تنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الختم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل من لك الفاتحة الحمد لله رب العالمين أنعمت عليهم والمغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار ومن العذاب إلى الرحمة ومن الذنوب إلى المغفرة ومن الإساءة إلى الإحسان ومن الخوف ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الذكر ومن الشر إلى الخير إلى اليسر ومن الإدبار إلى الإقبال ومن السقم إلى الصحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الاجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعة إلى السنة ومن إلى العدل اللهم إنا على ديننا بالدنيا وعلى الدنيا وعلى التقوى بالعمل وعلى الأمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي لا رضاك المنهي إلى جنتك المسحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا غوث يا غوث يا غوث يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه
اللهم إني أسألك التوفيق لمحاميك من الأعمال وصدق التوكل عليك وحسن الظن بك والغنية عمن سواك إلهي يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا متين أسألك تأهلا بك واستغراقا فيك ولطفا شاملا من لدن ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا وعملا صالحا في الإيمان واليقين وملازمة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى لا يشوبه تكبر ولا عتو ولا فساد إنك سميع قريب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda. Rabbi ja'alni muqimas shalah min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi auzi'na an ashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tarda waslih lana fi durriyatina inna tubna ilaika wa anna minal muslimin. Allahumma barik lana fi auladina wa la tadurrahum warzuqna birrahum waj'alhum qurrata 'ainin lin nabiy sallallahu alaihi wasallam wa liwalidihim. Allahumma faqihhum fid din wa'allimhum at-ta'wil wahdihim ila sawa'is sabil. Allahumma anbithum nabatan hasana waj'alhum hadina muhtadin waj'alhum minal 'ulama'il 'amilin wa 'ibadika salihin. Allahumma arda 'alaihim wa'inhum wa wafiqhum limahamika wa ta'atika wa mardatik wa'allimhum ma yanfa'uhum bima 'allamtahum. Allahumma sahhil umurahum wa lahum wa niyyatahum. Allahumma ahim hayatan tayyibatan fid dunya wal akhirah. Allahumma fadhu minal ma dhahara minha wa ma batan wa minal adha wa kulli su'. Allahumma salimhum wa afihim wa afu anhum. Allahumma innahum ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ahsin 'aqibatahum fil umuri kulliha wa ajirhum min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma matihum bi asma'ihim wa absarihim wa quwwatihim fi sabilik waj'al hawahum tabahan lima ja'a bihi habibuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma atil a'marahum fi ta'atika wa ardatik wa taqabbal minhum innaka ala kulli syai'in qadir. Al-Jadir wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warrahmani wabirrahimi daimil ihsani falhamdulillahi wal akhiril baqi bila tahawuli thumma salatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qadwa wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi' wa ba'du fa'alam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi isrina sifa fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa qadir muridun alimun bi kulli syai' sami'unil basir wal mutakallim lahu sifatun sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un hayatunil ilmu kalamun istamar wa jaizun bi fadlihi wa adad tarkuli kulli mumkinin kafilihi arsala anbiya dawil fatah bisidqi wa tablighi wal amana wa jaizun fi haqqihi min arad bi ghairi naqsin ka khafifil maradi ismatuhum kasairil man wajibatun wa fadalul malaika wal mustahilu diddu kulli
فاحفظ لخمسين بحكم واجب تفصيل خمسة وعشرين مكلف فحقق واغتنمهم أدم إدريس نوح هود صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب اهتدى شعيبها وموسى ذو الكفل داود سليمان تبا إلياس يونس زكريا عيسى وطه خاتم دهيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أسر منهم جبريل ميكال إسرافيل إسرائيل منكر نكير ورقيب وعتيد مالك ورضوان اهتدى أربعة من كتب تفصيل توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الحليل والكليم فيها كلام الحكم العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا آخر وجاء وكل ما كان به من الأجاب خاتمة في ذكر الباقي بما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسي آمنة زهرية أرضعته حالمة سعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بيت المدينة أتم قبل الوحي 40 وعمره قد جاوز 60 سبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذنب قلب وأتاه إبراهيم من وأمه مارية القبطية وغير إبراهيم من خديج هم 6 فخم به وليجا و4 من الإناث رضوان رب للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعدها آل وابنهما الشبطان فضلهم جلي فزينب رقية وأم كلثوم زكت ردية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المصطفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورم هند وزينب كذا جويرها للمؤمنين أمهات عمه وعباس كذا عمته صافية ذات خديجة وقبل هجرة النبي الإسراء بمكة ليلا لقدر وبعد إسراء عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كان من غير كيف وانخسار وافترض عليه 5 بعد 50 فرد فبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالخروج صدق وفعله وهذه مختصرة وللأوام سهلة ميسرة ندم تلك أحمد المرد
ما ينتمي للصادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل وصحبه وكل من بخير هد يقتدي وأسأل الكريم إخلاص الأمل من بها وقد اشتغل أبيتها ميزا بعد الجمل تاريخها لخير خر الجمل سميتها كيدة الأوامي من واجب في الدين بالتمام. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dimuliakan Allah, pecinta Al-Qur'an, pecinta zikir, pecinta selawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama-sama kita menghaturkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia nikmat yang telah diberikan kepada kita sekalian. Selawat dan salam mudah-mudahan selalu dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat dan orang-orang yang selalu mengikuti, mencintai sampai hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Yang nomor 16 daripada Nabi Rasul Allah adalah Ilyasa bin Akhtubi ibnil Ajus min anbiya'i Bani Israel, daripada nabi-nabinya Bani Israel. Yang nomor 16. Yang nomor 17 Dzulkifli bin Ayyub. Dzulkifli bin Ayyub wa ismuhu fil asli Bishr. Ba'athahu Allahu nabiyan ba'da abihi wa sammahu Dzulkifli. Diutus oleh Allah menjadi nabi setelah abahnya, yaitu Nabi Ayyub, anaknya Nabi Ayyub, dan dinamakan Dzulkifli. Kemudian yang 18 Dawud, wa yattasilu nasabuhu bi Yahuda ibni Yaqub ibni Ishaq ibni Ibrahim ja'alahullah malikan ala Bani Israel. Dawud nasabnya bersambung kepada Yahuda. Nah, sekarang disebut Yahudi. Nabi juga itu. Yahuda ini anaknya Nabi Yakub, anaknya Nabi Ishaq, anaknya Nabi Ibrahim. Ja'alahullah, menjadikan Allah kepada Dawud malikan raja ala Bani Israel, atas Bani Israel, raja. Nah, kemudian setelah itu Sulaiman. Sulaiman anaknya Nabi Dawud, abahnya raja. Kemudian Sulaiman juga jadi daba. Ibni Dawud ja'alahullah malikan ala Bani Israel ba'da abihi Dawud. Sulaiman ibnu Dawud. Jadi asalnya itu Nabi Dawud ini raja juga, dijadikan raja. Nabi Dawud itu suaranya merdu.
Keistimewaannya Nabi Daud ini suaranya merdu. Dan punya amalan puasanya Nabi Daud itu 1 hari puasa, 1 hari enggak puasa, setahun ya sampai Lebaran. Makanya terkenal dengan Saumu Daud. Nabi Daud itu puasanya gitu, 1 hari puasa, 1 hari lagi enggak puasa. Kan kita Ramadan ya, Ramadan sebulan, jadi macam-macam. Terkenal puasa Daud ini banyak yang memakai puasa Daud. Ada yang puasa setahunan, macamnya. Nah, Nabi Sulaiman ibni Daud dijadikan oleh Allah raja atas Bani Israel. Nabi Sulaiman ini kaya. Ketika itu Nabi Sulaiman ditawari oleh Allah, kamu ditawari memilih apa? Disuruh milih ilmu, disuruh jadi raja, atau orang sugih. Dimilih, kalau jadi raja ya jadi raja, kemudian harta ya sugih. Ternyata Nabi Sulaiman memilih ilmu. Ketika Nabi Sulaiman memilih ilmu, maka raja dapat, sugih dapat. Nah, jadi ilmu itu pokok segala. Seumpama Nabi Sulaiman milih raja, tidak punya ilmu. Nabi Sulaiman itu terkenal kerajaannya sampai-sampai jin itu mengabdi sama Nabi Sulaiman atas perintah Allah. Mengabdi jin-jin semuanya ya. Nabi Sulaiman itu kalau berjalanan sama seluruh ya pengawalnya, ada yang binatang ya, ikut semuanya, burung-burung ikut, jadi ramai kalau Nabi Sulaiman itu berjalanan, dikawal ya, dikawal, ada gajah, ada semuanya ada. Nah, pada suatu hari Nabi Sulaiman itu sedang berjalan, itu ada semut, jaraknya 10 mil, kalau sekarang 15 kilo ya. Semut-semut ini yang hendak dilewati Nabi Sulaiman dan rombongan. Kemudian kepalanya semut itu punya raja juga ya. Semut punya raja. Katanya raja, hei semut-semut, cepet pian menyeberang di sini ini. Ini sebentar lagi ya, Sulaiman akan lewat di sini. Hati-hati pian. Hebat ya semut itu. Padahal jaraknya masih 15 kilo. Rombongan Nabi Sulaiman itu, cepat-cepat kamu masuk ke lubang ini. Nanti kalau kamu lambat, kamu bisa terinjak-injak sama rombongannya Sulaiman. Sedangkan mereka tidak tahu, kamu semut kan kecil, tidak tahu dilewati. Semuanya lewat, ini binatang, ini semuanya. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memberi Nabi Sulaiman kekuatan menangkap suara. Suaranya semut tadi terdengar ya. Nabi Sulaiman disebutkan fatabas sama dhahikan angkauliha. Tersenyumnya Nabi Sulaiman mendengarkan. Kata Nabi Sulaiman, aduh ya Allah, alhamdulillah Rabbi auzi ini. Diberikan aku bisa mendengar, padahal masih 15 kilo. Sudah mendengar suaranya. Ini mukjizat yang diberikan Allah diantaranya kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ini sugih, pemurah tapi ya, pemurah Nabi Sulaiman ini. Pemurah. Pernah suatu hari Nabi Sulaiman itu ingin menjamin iwak. Ngomong sama Allah, ya Allah aku minta izin. Aku ingin menjamin iwak sehari aja. Sugih ya. Jadi mau dijamin makanan iwak itu sugih. Karena Nabi Sulaiman mampu ya mengumpulkan makanan semuanya. Ya sudah kalau gitu kata Allah, ya sudah kumpulkan dah makanan yang banyak. Dikumpulkan. Jadi di pinggir pantai dikumpulkan. Berapa minggu mengumpulkan makanan. Semua diperintah ya, anak buahnya, jin-jin semua diperintah kumpulkan semuanya. Jadi berapa kilo panjangnya makanan itu, rampatannya ya, pinggir laut. Sudah full,
Kemudian kata Allah, bagaimana? Siapkah Sulaiman kamu hendak memberi makan iwak? Inggih ya Allah. Banyak ya. Tumpukan makanan itu. Kemudian Allah memerintahkan ikan paus, hut. Ya. Hut itu kamu dijamin Sulaiman itu. Minggir ikan hautnya. Besar ikan. Paling gandalnya ikan. Nah, di pinggir laut itu sedotnya. Habis. Masih kurang katanya. Tambah kuat imannya Nabi Sulaiman ya. Ya Allah, ngumpulkan segitu berbulan-bulan itu cuma sekejap habis. Betapa hebat Allah ya. Semua makhluk ini Allah yang memberi makan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Tidaklah binatang yang melata di bumi ini kecuali Allah lah yang memberikan rezekinya, termasuk manusia. Manusia ini kan barang melata ya. Manusia itu namanya adalah ya hayawan. Manusia ini dinamakan hayawanun natik, binatang yang bisa ngomong. Keistimewaannya manusia ini binatang tapi bisa berpandir. Nah, itu keistimewaannya manusia, tapi tetap binatang. Ya, asalnya ngarannya binatang. Nah, kemudian karena kemuliaan, kemudian dijadikan namanya bashar. Ada juga yang disebut insan. Insan itu manusia. Karena apa? Karena suka lupa. Wa ma sumiyal insanu illa linasihi. Tidaklah manusia itu dinamakan manusia karena apa? Karena manusia itu pelupa. Apalagi sudah tua. Ya, ada nom pelupa ya. Ada yang lupa lawan dirinya. Manusia itu ada yang lupa lawan dirinya. Ayo sombong, siapa aku? Sama dirinya sendiri kada tahu. Siapa? Kamu kada kenal lawan aku. Kalau waktu marah itu lupa bahwa dirinya itu manusia. Nah, karena suka lupa dinamakan insan. Insan itu nisyan, artinya pelupa. Nah itu ya. Tapi pemurah. Pernah juga mau menjamin makan samud. Ya. Itu golongannya Ambiya itu sayang. Nabi Sulaiman itu sama semua binatang sayang. Semua jinak sama Nabi Sulaiman itu. Singa, jinak, ular, semuanya itu. Ya, karena sayang beliau. Ya kalau kita ini kan tidak sayang. Sama ular musuh. Nah, sama samud musuh. Kalau Nabi Sulaiman dicarikan makan. Ya, wali-wali itu kan sama samud itu dikasih makan. Berapa makannya? Paling 2-3 butir nasi kan habis. Nah, kalau orang biasa ada semut ambil semprotan, disemprot. Matian seberata. Nabi Sulaiman sayang. Ya Allah, aku ingin menjamin makannya samud. Oh iya. Semut itu kan di mana-mana ya. Di mana mau dijamin ya terserah. Panggil semut. Samud. Inggih Nabi Sulaiman, aku sudah mendapat izin dari Allah, aku mau menjamin pian makan setahun. Nah, setahun ya. Jadi ada orang itu jaminan, Rasulullah ada menjamin bininya, belanja bininya setahun. Ada yang 40 hari, jamin 40 hari. Ada yang sebulan. Ada yang seminggu sekali, sepekan ya. Ada yang setiap hari. Nih belanjanya setiap hari sekian. Ada macam-macam. Nabi Sulaiman ingin menjamin semut setahun. Samud, nggih Nabi Sulaiman. Ikam ini makan aku jamin setahun. Berapa? Ya kalau semut kan sedikit. Oh sekian Nabi Sulaiman. Ya nah aku siapkan gasan setahun. Nggih. Ya. Diberi setahun. Sudah setahun, bulik lagi Nabi Sulaiman memanggil semut. Semut, inggih Nabi Sulaiman,
apakah sudah habis makanan pian setahun? Masih ada Sulaiman. Kenapa tidak dihabiskan? Masih ada separuh Nabi Sulaiman, kada kita habiskan makanan itu. Kenapa? Karena yang menjamin manusia. Pian ini kan manusia, takut pian ini lupa. Kalau Allah dari dulu gak pernah lupa sama rezeki kita. Aku takut karena yang menjamin makan ini pian, takut pian lupa. Jadi kalau pian lupa aku masih punya. Kalau Allah dari dulu gak pernah lupa, kita ini selalu cukup terus sama Allah. Ya, samut, apalagi pian. Semut itu kadang megawe. Ayam, ada ayam megawe? Ada. Nggih. Tikus, megawe gak tikus? Ada makanan dimakan ya. Manusia ini yang selalu kurang. Sudah makannya terus dijamin, masih kurang lagi. Kalau pengantenan sudah makan, minta barakat lagi. Kurang ya. Tapi biasa itulah, itu biasa. Di negara itu kalau pengantenan mesti dapat barakat lakian, dapat binian, dapat di negara. Kalau di sini dapat juga ngambil seorang, bawa tas kresek, bawa tas plastik. Jadi semua dijamin oleh Allah. Sulaiman itu banyak kisahnya Nabi Sulaiman ini. Di antaranya ya Nabi Sulaiman dijadikan raja yang adil. Nabi Sulaiman itu kalau menjamin orang mantep-mantep. Makanannya mantep-mantep. Tapi kalau makan sendiri setengah piring nasi jagung. Sidin makannya setengah piring nasi jagung, kada kenyang makannya. Sidin. Tapi kalau memberi makan orang, hebat. Nyembelih ini, jaminan itu setiap hari. Nyembelih kerbau, nyembelih unta itu setiap hari. Gasan apa? Gasan memberi makan. Al-Habib Abu Bakar bin Salim juga begitu. Orang sekampungan ini dijamin makannya. Ya, dijamin makannya. Jadi makannya seberataan orang sekampungan ini semua makan di situ. Nyembelih unta 2 itu makan. Nah, mudah-mudahan pian juga jadi orang sugih pemurah ya. Sugih pemurah, jangan sugih pemalas. Kalau sugih pemurah itu dekat dengan Allah. Ya, as-sakhiyu qaribun minallah. Orang yang pemurah itu dekat dengan Allah. Artinya pemurah itu kalau memberi itu kada pernah berat, enak gitu mengeluarkan itu, enak ya, nggak ada berat sama sekali. Kalau naudzubillah, kalau pemalar itu jauh dari Allah. Al-bakhilu ba'idun minallah. Orang pemalar itu jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh dari surga, dekat dengan neraka. Mudah-mudahan pian jadi sugih pemurah, amin ya. Nabi Sulaiman ya. Kemudian yang nomor 20 Nabi Ilyas. Wa yattasilu nasabuhu bi Harun bin Imran akhi Musa. Nasabnya Nabi Ilyas ini bersambung dengan Nabi Harun ya. Nabi Harun putra daripada Imran. Imran ini saudaranya Musa ya. Saudaranya Musa. Imran yang dibaca itu ya. Yang waktu tasmiyah dibaca itu ya. Tuh. Arsalahullahu ila qaumihi min bani Israil. Diutus Nabi Ilyas ini kepada kaumnya dari golongan Bani Israil. Bani Israil itu dari Yahuda ya. Yahuda itu nabi juga. Jadi semua itu nabi-nabi semuanya. Israel itu ya nabi. Kayaknya namanya Israel, nabi ya. Cuma anak-anaknya, keturunannya itu jadi orang-orang yang menyembah berhala ya. Sampai zaman Rasulullah juga begitu ya. Rasulullah dari Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nah, tapi banyak yang
yang rusak ya, kecuali keturunan itu, yang keturunan nasab ini baik terus, dijaga oleh Allah nasabnya para nabi, nasabnya para rasul sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijaga oleh Allah. Jadi tetap mereka itu mengikuti syariat Islam. Nah cuma yang kiri kanannya ini ya, yang tergoda. Kemudian yang nomor 21 Yunus bin Matta, ba'athahullah ila qaumihi fi Ninwa. Ninwa ini qaryatun, satu desa, mingkura al-Musil, wa huwa alladzi najahullah minal ghammi alladzi kana fihi yuqalu dhannun ay sahibul khut. Di Nabi Yunus ini adalah golongan orang-orang musil. Jadi kaumnya itu kada patuh, susah. Nabi Yunus itu susah karena mengajak kaumnya menyembah Allah kada mau. Kemudian dia itu lari, putus asa ya. Apa diajak, susah dia. Akhirnya ada yang mengatakan naik perahu. Naik perahu, ternyata perahunya itu kena ombak. Setelah ini harus ada yang dibuang ini. Diundi kena Nabi Yunus. Ini orang soleh bagaimana? Janganlah undi, kena lagi sampai 3 kali. Oh sudah, ini yang dibuang. Ditangkap oleh ikan ya. Dhannun, ditangkap ikan khut. Ikan khut itu ikan banal itu. Kemudian tapi nggak mati, dimasukkan perut nggak mati. Di dalam perutnya ikan itu nggak mati Nabi Yunus ini. Kemudian disitulah Nabi Yunus bertobat, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Andaikan Nabi Nuh itu enggak berdoa itu, maka Nabi Nuh ya hidup di dalam perutnya ikan sampai hari kiamat. Ikannya itu masih ada sekarang. Ikan yang menelan Nabi Yunus sampai sekarang ini ada, masih ada. Itu enggak mati ikan itu sampai hari kiamat. Allah menjelaskan andaikan Nabi Nuh ini tidak membaca doa, tidak berdoa kepada Allah, maka dia tetap di situ sampai hari kiamat. Karena baca doa akhirnya dimuntahkan kembali, balik lagi ke sana. Ya. Itu Nabi Yunus. Kemudian Nabi Zakaria yang nomor 22, Nabi Zakaria wa huwa min duriyati Sulaiman. Nabi Zakaria ini termasuk duriyatnya, cucu-cucunya Nabi Sulaiman. Wa kana al-khibrul kabir fi Bani Israil. Nah, beliau ini adalah dijuluki al-khibrul kabir. Khibrul kabir. Jadi orang yang top di Bani Israil, penulis ulung. Wa huwa alladzi yuqarribul qurban fi Baitil Maqdis. Wa yatlu alaihim at-Taurat wa mata syahidan. Beliau ini adalah bertinggal di Palestina ya, dan membacakan kitab Taurat kepada kaumnya ya. Membawa kitab Taurat dibacakan, diajarkan kitab Taurat. Nah, dia mati dibunuh sama kaumnya. Nabi Zakaria itu dibunuh sama kaumnya. Nabi Zakaria ini dibunuh sama kaumnya. Itu nabinya dibunuh. Ya, masih sekarang ya ada. Ulama-ulamanya Nabi Muhammad kan banyak yang dibunuh. Ulama Nabi Muhammad ini sama kedudukannya dengan nabi-nabinya Bani Israel.
dari bagusnya, dari hebatnya ulamanya Nabi Muhammad. Jadi ulamanya umat Nabi Muhammad ini sama dengan nabinya Bani Israel. Kekeramatannya, kehebatannya sama. Yang mati syahid juga mereka, ya, golongannya ini. Nabi. Nah, kemudian yang 23 Yahya bin Zakaria. Nabi Yahya bin Zakaria. Wakila innahu lida qabla al-masih salasa sinin wa mata syahidan juga. Ada yang mengatakan bahwa Nabi Yahya ini yaitu dilahirkan sebelum 3 tahun sebelum kelahirannya Nabi Isa. Ini Nabi Yahya ini. Kemudian Isa ibni Maryam. Yang nomor 24 adalah Nabi Isa putra Maryam. Nah, ini salah satu keajaiban dunia ya. Jadi di dunia itu ada 3 orang ya. Nomor 1 Nabi Adam diciptakan tanpa abah, tanpa mama, Nabi Adam. Kemudian ada orang diciptakan cuma dari abah aja, kada pakai mama. Siapa? Siti Hawa. Siti Hawa diciptakan dari tulang rusuknya Nabi Adam. Kemudian Nabi Isa diciptakan dari mama saja, kada ada abahnya. Cuma 3 ini aja di dunia. Kalau ada seperti itu berarti ini kecelakaan. Ada orang tidak ada abahnya ini, tapi hamil. Oh, itu kecelakaan namanya. Abahnya berlari, bersembunyi. Yang tidak ada abahnya cuma Siti Nabi Isa. Makanya disambut Isa ibnu Maryam. Isa putra Maryam. Nah, jadi Zakaria ya. Maryam ini keponakannya Zakaria. Nah, ibunya punya nadar kalau punya anak akan aku wakafkan ke masjid. Dulu itu gitu ya. Jadi hamil dia nadar, anakku nanti aku wakafkan masjid. Akhirnya melahirkan ya. Ternyata bukan anak laki-laki, perempuan. Inni wada'tuha unsa wa laisa dzakaru kal unsa. Aku melahirkan anak perempuan sedangkan perempuan tidak sama dengan laki-laki. Artinya kada bisa berdiam di masjid, kada bisa. Karena ada tamunya tiap bulan, tidak boleh. Suruh berdiam, akhirnya diolahkan tempat di sekitar itu, ada di atas dan ditaruh situ karena binian. Tapi mulai lahir langsung sudah diwakafkan untuk kepentingan masjid yang menggaduh Zakaria. Jadi orang itu berebut ini. Nabi Isa ini direbut ya. Waktu Maryam ini, waktu direbut siapa yang akhirnya yang menggaduh itu Nabi Zakaria. Jadi banyak pendeta-pendeta mengadu Maryam ini banyak. Karena sudah dinadarkan perempuan, nah, mau digaduh, jadi mau dijamin. Jadi tidak mau orang. Zakaria ini pamannya, cuma tidak boleh, harus apa? Akhirnya pertandingan. Pertandingannya yaitu siapa yang bisa melemparkan pulpennya, kalamnya di sungai dan timbul, itu yang boleh menggaduh. Nah, itu kan orang-orang hebat-hebat kan itu. Masing-masing lempar, plung tenggelam, nggak bisa. Plung tenggelam terus semuanya. Nah, Nabi Zakaria melempar, bangun, bisa berdiri. Nah, itu mukjizatnya Allah ya. Akhirnya diputuskan yang menggaduh. Jadi tugasnya Maryam ini, ibunya Nabi Isa itu tugasnya cuma berdoa aja. Jadi di loteng di atas, di loteng atau orang sini bilang loteng lah. Itu berdoa, ya mendoakan umat terus. Nah, makanya kemudian Siti Maryam jadi walinya Allah. Karena kalau binian kada bisa jadi rasul, kada bisa jadi nabi. Nabi itu harus lakian. Binian ya berdoa jadi wali Allah. Maryam itu. Nabi Zakaria kan nabi ya, nabi kan tinggi.
ketika itu masuk di tempatnya Maryam, kok ada buah-buahan, padahal waktu itu nggak ada buah-buahan itu. Tanya, heran ya, Nabi heran sama orang biasa, binian lagi. Anna laki hadza. Nah, ini dari siapa ini? Dapat dari mana pian ini? Tidak pernah keluar, tidak pernah kemana. Kok ada buah-buahan di sini? Berkata Maryam, bahwa buah-buahan ini dari Allah. Ya, langsung ya. Buah-buahan ini diberi oleh Allah. Artinya dari surga. Jadi makanannya wali itu nggak di dunia, nggak dari dunia, dari surga dia dapat dari surga, ya. Dari surga dapatnya makanan dia itu, langsung Allah memberi. Makanya malu kada megawe kada apa makannya banyak ya. Wali-wali itu kalau mau minta makan cuma langsung minta sama Allah, datang turun. Diturunkan makanan dari surga, kayak apa nyamannya. Buah dari surga kayak apa nyamannya buah itu. Masya Allah, termasuk salah satunya ini Maryam, ibunya Nabi Isa. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada Maryam apa? Karena ibadahnya, karena kebaikannya, dijadikan Maryam itu ibunya Nabi Isa. Jadi tanpa ayah mengandung. Bingung orang sana, dituduh macam-macam. Oh ini. Tapi ya, teguh aja. Karena dia Allah langsung malaikat mendatanginya. Kemudian sudah, enggak usah lagi enggak apa-apa. Nah, sudah lahir. Apa kata orang-orang? Kamu ini bagaimana? Mamamu orang bagus, abahmu orang bagus, kenapa ini? Dan dituduh apa selingkuh. Dia mau jawab apa? Akhirnya takoni dah anaknya. Lu kayak apa? Takoni anak ini bayi baru lahir. Ya takoni aja katanya. Aku enggak ngerti, takoni langsung aja kalau menuduh itu. Ditakoninya, pian ini siapa? Orang-orang banyak itu pian sama ini Abdullah. Nah itu ya, ini Abdullah, aku itu adalah hamba Allah. Wa kalimatuhu, dan kalimahnya Allah yang diberikan kepada Maryam. Ngomong, bayi baru lahir itu ngomong. Sudah diberi mukjizat oleh Allah, irhasat namanya ya. Kemudian dipanggil Masih Isa al-Masih. Jadi Masih itu orang yang ikhlas. Panggilannya Ibnul Maryam, putranya Maryam. Jadi itu Isa, 3 aja ya, 3 orang ini aja, 3 orang, tidak ada lagi. Jadi contoh bahwa Allah itu bisa aja menciptakan bisa aja. Nah, itu Nabi Isa. Kemudian yang nomor 25, Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatamil anbiya'i wal mursalin wa sayyidil awwalin wal akhirin, arsalahullahu kafatan linnasi wa rahmatan lil alamin ya. Yang nomor 25, nabi yang harus kita hafal yaitu Nabi kita Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, penutupnya para nabi. Nah, pembukaannya siapa? Nabi Adam. Penutupnya, tapi banyak nabi itu ya, banyak nabi dan utusan 124.000. Kalau utusan 313. Kemudian beliau adalah junjungannya yang pertama dan yang terakhir. Junjungannya
orang pertama dan orang yang terakhir, nabi pertama dan nabi terakhir. Semuanya itu junjungannya, gustinya adalah Nabi Muhammad. Pemimpinnya itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini lain ya. Kalau nabi-nabi yang lain itu diutus kepada Bani Israel kaumnya, tapi kalau Nabi Muhammad seluruhnya. Jadi umat dari Nabi Muhammad, dari Nabi Adam sampai nanti hari kiamat itu nabinya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seluruh, bahkan ada yang mengatakan diutus seluruh alam, termasuk kepada binatang, termasuk kepada tumbuh-tumbuhan, semuanya. Makanya semuanya patuh lawan Nabi Muhammad. Jadi di dunia ini semuanya patuh lawan Nabi Muhammad. Tumbuh-tumbuhan kalau dipanggil datang tumbuhan itu apa aja. Binatang-binatang kalau dipanggil Nabi Muhammad, inggih batu memberi salam kepada Nabi Muhammad. Batu-batu itu di gunung-gunung ini, assalamualaikum ya Rasulullah. Itu dengar, ada orang, para sahabat mendengar salamnya batu. Ya. Binatang memberi salam sama Nabi, semuanya. Nah itu, dan ini adalah sesuatu yang paling istimewa ya. Jadi Nabi Muhammad itu diutus kepada seluruhnya. Jadi itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi mereka ini semuanya adalah disebut dalam Al-Quran. Yang 25 ini, yang 25 ini disebut di dalam Al-Quran. Jadi 18 utusan disebut di dalam surat Al-An'am, dan 7 yang lainnya disebut di ayat-ayat lainnya. Jadi itu adalah 25 utusan Allah termasuk nabi yang harus kita beriman kepada mereka ini. Seumpama kita hafal tapi urutannya nggak urut, ya nggak apa-apa, yang penting hafal. Nggak bisa, ada orang itu bisa mengurut Adamun, Idris, Nuh, itu ini yang paling urut di sini ya. Nah, ada orang nggak bisa urut tapi 25, nah itu cukup dah iman. Kalau semuanya nggak bisa, kecuali orang-orang yang istimewa, orang yang diberi oleh Allah kecerdasan untuk menghafal 313 saja, apalagi menghafal 125 itu. Termasuk Samson itu nabi, cuma dikisahkan sama Samson and Delilah. Ada nabi pacaran, enggak ada itu. Nah, cuma itu nabi kan di sana di film itu pacaran nabi sama Delilah itu. Nabi enggak ada nabi pacaran. Nah, gitu. Nah, cuma itu anunya orang Bani Israel ya, orang Yahudi. Jadi untuk menjelek-jelekan mereka begitu. Nah, ini 25 inilah yang wajib kita hafal, yang wajib kita mengerti. Nah, mudah-mudahan menjadi ilmu yang barakah, ilmu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya al-malaikah. Allahumma ja'al masa'ana hada masa' as-solihin. Ya Allah, jadikanlah sore hari kami ini sore harinya orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana ashrafna ala ladha ashrafna wa tub alaina tauba taghsil kull hauba wastur lana al-awrati wa aminir rawh waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani sairil khillani wa kulli dhi mahabbah au jiratin au suhbah wal muslimina ajma amina rabbi isma fadlan wa judan manna la biktisabi minna bil mustafa rasuli nahda bi kulli suli salla wa sallam rabbi alaihi
وآله وصحبه عداد صحبه والحمد لله في البدء والتنهي اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يئس من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم